Define ve Arkeoloji YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber hepimizin yaşadığı, hepimizin içinde bulunduğu ve hatta çok yakın bir zamanda bir tanıdığımın yaşadığı bir olaydan yola çıkarak böyle bir video yapıp sizleri de bilgilendirmek istedim. Çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Dedektör almak yasal ama kullanmak yasak. Kuşaktan kuşağa geçen definecilik hobisi teknolojinin nimetlerinden de yararlanıyor. Eskiden haritaların ön planda olduğu dönemler bitmiş. Şimdilerde ise dedektörler ön plana çıkmış görünüyor. Definecilik kanunları 2020'de tekrar düzenlendi sanırsam. Hala kesin olarak dedektörle izinsiz arama yapma konusunda net bir bilgi yok maalesef. Dedektörle arama yaparken izinsiz arama için ceza yiyebileceğiniz gibi arabada yakalatırsanız kabahatler kanununda yine ceza yeme ihtimaliniz var. Dedektörle arama yapmak için izin almaya gittiğinizde ise size izin verileceği konusunda kesin bir şey söyleyemeyiz. Bu konuda nerede ne yazılıyor veya ne çiziliyor olsa da iş icraata gelince tam bir muamma. Sadece emniyetin inisiyatifine kalmış diyebiliriz aslında. İzin vermek istemiyorsa 40 tane bahane uydurabilirler. Mesela izin vermesi durumunda size bir görevli tahsis etmesi gerekecek. Şu an boşta eleman olmadığı için başka zaman gelin der en basiti. Başka zaman gittiğinizde ise yine aynısını söyler. Ya da izin istediğiniz yerin sit alanı olup olmadığını öğrenmek için müzeye yazı gönderdik. İşte cevap bekliyoruz vesaire vesaire vesaire. Yani istemedikten sonra vermez. Bu işe şöyle bir bakınca şu anlaşılıyor. Satışa izin verilip biri veya birilerinin cebine para girsin, ticaretlerini yapsınlar ama sıra aramaya gelince yasakların ve bahanelerin ardı arkası kesilmesin. Ve millet o yasal olarak faturalı bir şekilde aldıkları dedektörleriyle korka korka arama yapsınlar. Diyenleriniz olabilir, yasal yapsınlar diye. Evet, yasal yapsınlar da nasıl yapsınlar? Veya herkes yapabilir mi? Kanunlar, kurallar ve şartlar nasıldır? Herkes bu ağır yükün altına girebilir mi? İmkanı var mı? Bu işin herkes için uygun hale getirilmesi gerekir. Sadece parası olan zenginler için değil. Yanlış mıyım arkadaşlar? Dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de de define aramak tutkulu bir hobidir. Öyle ki define alanlarını bulmak için gecesini gündüzüne katan pek çok kişi var. Bizler gibi mesela. Hal böyle olunca da define aramalarında kullanılan dedektörlere de büyük önem ve görev düşüyor. Türkiye'de yıllardır dedektör satışı yasal yollarla yapılıyor. Sizler de biliyorsunuz. Piyasada istemediğiniz kadar dedektör üreticisi, bayiyi, distribütörü bulmak mümkün. Dedektör alsanız bile devlete define aramak için belirli miktarda ücret ile güvenlik güçlerinin günlük ücretlerinin verilmesi gerekiyor. Defineci de devletin istediği ücreti yüksek bulunca, yani zaten cebinde 5 kuruşu olmayan garibana bu kadar maddi yükü yükleyince garibim ne yapsın? Zaten tesadüfen veya onca emeklerle belki de yıllarca zaman harcayarak bulduğu ve bu fırsatı kaçırırsa asla ve asla bir daha bulamayacağı bir fırsat olduğundan madem öyle işte böyle diyor. Veya öyle göze böyle çomak deyip kaçak definecilik alıp başını gidiyor. Aslına bakılırsa kazı izni almak define bulmaktan daha zor görünüyor. Hal böyle olunca çok sayıda kaçak defineci ortaya çıkmış oluyor. Dedektörlerin define aramada kullanıldığı bilindiği halde satışına izin veriyor. Orada da bir çelişki var. Ama definecilik avcılıktan çok daha iyi bir hobi olduğunu biliyoruz. Çünkü avcılar öldürüyor ve bunu hobi olarak adlandırıyor. Defineciler ise kaybolmuş, çürümeye mahkum eski para ve objeleri arıyor ve ekonomiyi bir şekilde canlandırıyor. İşte gerçek hobi budur bence. Bir başka konu arkadaşlar. Bunu da çok yakın bir zamanda tanıdığımızın bir başına geldiği için sizlerle paylaşıyorum. Şimdi çoğu defineciler şöyle diyor. Kimisi bu işi para için yapıyor. Kimisi ise sadece hobi için. Kimisi bulduğunu kendi harcıyor mesela. Kimisi ise devlete teslim ediyor. Aslına bakılırsa biraz da çoğu insan bu işi doğa sporu için yapıyor. Biz Türk milleti olarak zaten dağı taşı seven insanlarız ve fırsat bulduğumuz her an kendimizi dağlara taşlara böyle atmak isteriz. Böyle bir yapısal özelliğimiz olduğu için de
Bunu daha maceralı hale getirebilmek için de ister istemez işin içine define sohbetleri giriyor. Şimdi define sohbetlerinden yola çıkanlardan genel bir araştırma yaptığımızda definecilerin %95 gibi büyük bir oranı define kazılarını 70 santim ve 1 metre olarak sınırlandırıyor. Bakın niye böyle diyorum. İşte bu define bulmak için değil, sadece macera egolarını tatmin etmek için yapılmış kazıdır. Çünkü 70 santim sonrası yorulup hadi gidelim derler. Zaten kimsenin define bulacağına inandığı falan da yok. Sadece doğa sevgilerini define sohbetleriyle böyle süsleyip pusleyip egolarını tatmin etmiş oldular. O kadar. Ama işin içinde gerçekten de böyle bir şeyin olabileceğine, yani gerçekten de definelerin olup bulunabileceğine inanıp yapılsa belki de bulabilecekler. Ama işte dediğim gibi çoğu dıştan inanıp aslında kalpten inanmayan kişiler olduğundan zaten bir iş başlamadan bitmiş oluyor. Gerçek defineciler ise 4-5 metre veya daha fazla, hatta gerekirse daha da derinlere kadar inerler. İşte bunlar profesyonel definecilerdir. Şimdi genelde böyle dış kaynaklı, tecrübeli, bu işin ehli adamları vardır. Onlar makine ve işte bilgi desteği verirler. Bir de şöyle bir durum vardır. Güya bu konunun erbabı olan bazı kişilerden destek alırlar. Aslında bu hani güya bu işin profesörleri orada gece o soğukta nasıl olsa kazıyı yapan kendileri olmadıkları için buldukları gariban ekibe metrelerce kazdırırlar ve bu gibi kişilerin her yerde ekipleri vardır mesela. Ve gariban köylüler İstanbul'dan veya işte Ankara'dan adamlar destek veriyor. Orada kesin define çıkacak diyerek günlerce kazı yapar. Çünkü ne olacak ki? Çıkmazsa hiç önemli değil. Yeni bir yer tespitiyle ekibi altın hayalleriyle kolayca kandırıp yeni bölgeye yönlendiriyor ve bu işlerin çoğu bu şekilde devam edip gidiyor. Halbuki bugün en kötü günlükçünün yevmiyesi 400 TL, belki de daha fazla. Size soruyorum, bu gibi kişilere nasıl inanıyorsun? Mesela şu anda en yakınındaki eşine veya dostuna desen ki bana şu kadar para lazım. 50 tane sebep sayar ve bir şekilde para vermez. Doğru mu? Veya bir yardım bile etse mutlaka karşılığını bir şekilde senden ister, değil mi arkadaşlar? Yani demem odur ki bu gibi nerede ne kadar define olduğunu bilen, hatta ve hatta nasıl çıkarılacağını da bilen, hatta ve hatta kilometreler öteden neyin ne olduğunu bile görmeden sana yer tarifini sanki kendi eliyle koymuşçasına anlatan, hatta orada o kadar hazinenin olduğunu bildiği halde bazen az da olsa çarpabildikleri kadar çarpanlar hariç hiçbir şey talep etmeden sana kim yardım eder kardeşim? Size soruyorum. Ya akıl var, mantık var. Gerçekten de bir şey bilse seninle muhatap olmaz veya sen onunla muhatap bile olamazsın ki. Veya o bölgeyi o kişi bildiğinden o defineyi kendi çıkarır. Sana niye yedirsin ki? Tekrar ediyorum. Siz olun, kendinize ve bilginize güvenin. Kendine bile hayrı olmayan insan musfettelerinin oyuncağı olmayın. Aklınızı başkalarına teslim etmeyin. Yoksa aklınızı alırlar. Neler olduğunu bile anlayamadan hayatınız alt üst olur. Akıllı olun ve hiçbir zaman aceleyle davranmayın ve karar vermeyin. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki define ve arkeoloji videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Şansınız açık olsun. Allah'a emanet olun.